Yuk, kali ini kita panggil artis-artis pendukung dari Seni Lenong Betawi Tujuh Saudara yang dipimpin bersama Miss Alna Sapitri untuk Anda. Saya sang bintang pentas, bekerja bila malam tiba, malam ku jadikan siang, siang berlalu penuh mimpi. Dari pentas ke pentas yang lain, aku nyanyikan suara hati para pemirsa yang lain, bukan kasih dan sayang, kasih dan sayang untukmu. Tujuh saudara. Saya sang bintang pentas, bekerja bila malam tiba, malam tiba. Asik. Malam ini, maka engkau terpejam memandang wajah yang ku rindukan. Malam ini, ku curahkan semua segala hasrat yang terpendam. Malam ini kita bersama, satu atap di dalam bahtera. Jangan bicara tentang cinta, kita bicara yang indah-indah saja. Saya sang bintang pentas, bekerja bila tiba, malam dijadikan siang, siang berlalu penuh mimpi. Dari pentas satu ke pentas yang lain, aku nyanyikan suara hati para pemirsa yang lain, bukan kasih dan sayang, kasih dan sayang untukmu. Saya sang bintang pentas, bekerja bila malam tiba, malam tiba. Besok masih bareng tujuh saudara. Digoyang yuk, asik. Malam ini, maka engkau terpencar memandang wajah yang ku rindukan. Malam ini, ku curahkan semua segala. Oke, terima kasih kembali Bung MC. Iya. Tentunya mudah-mudahan buat abang pok semua terhibur bersama artis-artis pendukung dari seni Lenong Betawi Tujuh Saudara. Kembali kasih terima kasih yang sudah hadir. Di sini ada Bang Roy Petir. Ya, yang punya kawasan Petir, di sana juga ada Bang Hendy Komarudin, Dewan dari Bogor hadir juga bersama istri tercintanya. Dan juga buat Bos Miung, Bang Suryadi, dan juga terbikis semua-semua ya yang sudah kenal salam kenal, yang belum kenal salam kompak selalu. Terima kasih buat keluarga Hajat, di sana juga buat para tamu undangan. Terima kasih atas partisipasi dan kebersamaannya. Tentunya dipersilakan mencicipi hidangan-hidangan yang sudah tersedia. Kali ini nggak usah lama-lama Bu ya, Pak. Semakin lama semakin malam. Tentunya abis irama dangdut baru kita cerita lenong. Kita panggil yang satu masih duduk di bangku sekolah SMP kelas 1. Yang satu masih kelas 5 SD ya. Putri dari Lenong Tujuh Saudara kali ini Alia Putri. Alia Putri dari Lenong Tujuh Saudara bersama Puji untuk Anda. Terima kasih buat Bang Bobi, buat Pak RT Royani, buat Bang Aing Supir, buat Bang Mamat yang punya betung, buat Mandar Bosi. Terima kasih juga tentunya buat Bang Nasir yang punya Pondok Bahar, Bang Sari yang punya Kampung Gunung, dan juga buat Posonani yang punya Taman Jaya. Buat semua-semua, ucapan salam terhibur untuk Anda semua. Kali ini buat Alia Putri bersama Neng Puji untuk Anda. Dan juga buat Bang Gedor, keluarga besar Putra Banis, rombongan yang punya depan sana juga. Mat datang, mat terhibur selalu untuk Anda. Buat Bapak Atun sekeluarga di sana berserta putra putri tercintanya dan juga para tamu undangan. Mudah-mudahan juga berbahagia dan terhibur untuk Anda. Barulah kau tahu seberapa besar ku punya mau padamu, padamu, padamu. Ya, saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat apa ini? Ya, buat Pak RT Rohani. Buat yang punya samping kiri, buat pasukan batik. Buat Om Roy, buat Om Endi yang punya Bogor. Buat Bang Gedor. Spesial buat Saipul Hajat, buat Bapak apa? Buat Bapak Atun. Ya, buat Pak RT Royani yang punya lagu Tiara. Padamu. Buat Pak RT mohon maaf nggak hafal. Ntar aja lagu yang gede ya, yang gede Pak RT ya. Orang mah Neng bisa bilang bisa, kagak bilang kagak Neng. Hah? Iya mohon maaf nggak hafal Pak RT, ntar yang gede aja Pak RT ya. Yang gede-gedean, kali gedean mah hafal. Iya lagu apa coba Neng? Iya. Hah? Udah yang hafal aja. Ya kali ini kita panggil aja buat Dita sama Wiwi ya, Dita sama Wiwi. Yang gede katanya kata Pak RT, yang punya wilayah. Ini bukan gede-gede lagi Pak RT ini mah. Udah. Pak RT Yani yang punya lagu Tiara ya kita panggil ya. Sebab request ini minta lagu Pak RT ini. Dia mungkin punya momen kenangan kali ini Pak RT lagu beginian nih. Iya. Saya mau momennya lagu Setambula ya saya malah lagu gampang keromong. Ayo. Baru mau jalan. Iya. Kembali bareng Lenong 7 Saudara. Ini gimana? Ada siapa Bang Endang? Pak RT Yani. Nah, lagunya yang tadi apa enggak ganti kali? Jangan yang tadi ya. Mana Pak RT Yani-nya? Dada sih saya pengen kenal. Coba yang mana? Lagunya apa Pak RT? Ah? Deketan sih, tenang saya udah jinak sini bisik-bisik ke sini atuh, jangan takut. Tenang nih, apalagi ini mau udah divaksin. Gimana Pak RT Yani? Yang mana Bang Endang? Iya, lagunya apa Pak RT? Yang enak aja ya. Ah. Sabar, sabar. Masih buat Pak RT Yani. Kami kenangan zaman kita bersanding atas kayangan. Seakan bisa ku sentuh peristiwa semalam. Di mana Tunduk ke bumi, hidup tertekan. Ayo Pak RT Yani, yang mana Pak RT Yani? Terima kasih Pak RT Yani. Dan keringat membasah bumi, di penjara terkurung terhukum, hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? Pak RT Yani. Oh Tiara, pedihnya. Ini siapa? Dapatkah kau merasakannya? Oh Tiara, Naik aja yuk, naik. Dapatkah kau merasakan? Pasti ya. Ini siapa sayang? Masih. ABC. Masih Pak RT Yani. Habisin. Pak RT Yani. Habisin Bunda. Ntar tukerin lagi. Kita terpaksa berpisah untuk Masih Pak RT Yani. sementara. Kita dipukul amat alam hidup yang nyata. Habisin Bunda. Niti puncak menara Bunda di yang menjanjikan Pak RT Yani mana yang punya lagu? hidup sempurna, tapi aku hanya tunduk ke bumi. Terima kasih Bunda. Tekan jika Kau bertemu aku begini. Goyang Teh Wiwi. Membasah bumi. Terkurung terungkung, hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghargai cintaku Masih Pak RT Yani. Pak RT. ini? Teh Wiwi. Oh Tiara, Pak RT Yani, mana Pak RT Yani? Ayo dong Pak RT, lagi sayang. Merasakannya, oh Tiara, pedihnya. Dapatkah kau merasakan? Pak RT Yani. Udah ya Pak RT Yani, Dede nggak punya utang. Pak RT Yani-nya yang mana ini? Dede belum kenal. Ya udah di gimana Pak RT Yani? Mohon maaf ya, bari memakan. Ya gimana Pak RT Yani, mohon maaf kalau ada kekurangan Pak RT ya. Yang namanya juga spontan ya. Jarang lagu ini dinyanyiin di dangdut-dangdut kalau bukannya di organ-organ mah ya. Ya tapi kita kasih kesempatan dulu. Kasihan penyanyi cilik belum nyanyi Bu ya Pak ya. Ya kali ini, ayo Alia, nyanyi lagi sini. Iya. Sini Neng, iya. Sini, ayo. Ya mohon maaf Pak Bu ya. Ayo Neng, cepet Neng nih. Thank you. Terima kasih buat Babe Kopo atas bunga-bunga surgawinya Be ya. Kita hiburan biar awet muda jangan tambah tua. Salam terpikir selalu buat saudara saya Pak RT Dempet yang punya kawasan Buaran Betung. Aduh, hadir juga Pak RT Dempet bersama istri tercintanya. Bang Hendy Komarudin Dewan dari Bogor bersama istri tercintanya juga hadir, alhamdulillah. Dan juga buat Bang Roy yang punya Gondok Petir juga hadir. Insya Allah juga di sini juga ada Pak Sonani yang dari Taman Jaya Poris ya. Dan juga terima kasih buat Bang Sari yang punya Kampung Gunung, Bang Suryadi yang punya Rock Tok. Dan juga terima kasih buat Bos Miong yang punya kawasan Kampung Baru. Mudah-mudahan Anda berbahagia dan terhibur. Buat Bapak RT Yani juga yang punya wilayah, Bang Aing juga yang punya wilayah. Terima kasih juga terbingkis juga tentunya buat yaitu Bang Mamat yang punya kawasan Betung atau Kunciran ya. Mudah-mudahan terhibur selalu dan berbahagia untuk Anda semua. Yo kali ini langsung kita panggil dua artis pendukung. Kali ini buat Alna Sepitri bersama Cici untuk Anda. Ya terima kasih buat para tamu undangan atas kehadiran dan partisipasi dan kebersamaannya. Dipersilakan mencicipi hidangan-hidangan yang sudah tersedia. Dan juga terima kasih buat keluarga besar Sibul Hajat yaitu Bapak Atun beserta keluarga dan istri tercintanya Ibu Nuraini almarhum. Mudah-mudahan selalu berbahagia dan terhibur. Buat kedua mempelai yaitu Neng Rizky sama Bang Mudor. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang sakinah mawaddah dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Iya, masih spesial yang punya depan sana yang spesial buat Saibul Hajat. Ya, masih spesial juga yang masih yang punya kawasan. Spesial juga iya, buat Baba Toge yang punya HS. Buat Baba Toge. Iya, Baba Toge yang punya HS. Baba buat Toge Bang Roy. Iya. Baba Toge yang punya sadulur. Iya. Yang punya kawasan. Iya. Iya, buat Bunda ada yang punya lagu nggak Bunda? Apa? Apa lagunya ini bilangnya rada budak. Lagu apa Bang? Ah Lenong main. Atuh tak dulu. Panjaknya belum bikin cambang. Iya, ongkos saya belum keburu. Biduan celamitan soalnya. Iya. Baba Toge yang punya sadulur disenggol selalu ya. Lagunya apa? Ayah Dodi, Ayah Jogi, Ayah Joding, Goding, Ayah Doni. Oh, Ayah Doni lagunya apa Ayah Doni? Ayah lagunya apa Ayah? Ayah, lagunya apa Ayah Doni? Mau nonton Lenong? Iya ntar panjaknya belum bikin cambang, belum ada yang datang panjaknya. Ayah Doni lagunya apa? Nggak ada, ya udah nggak ada Maya. Iya. Bang Roy. Biduan mah rada budak emang. Bos Doni. Ya, pemuda idaman. Iya. Masih spesial buat channel Odi Bewo. Iya, Baba ya. Toge yang buat punya Bang Aan juga yang punya Lenong Bang Sinar Roy. Modern ya. Buat Baba Toge yang punya HS. Masih spesial juga buat pasukan PKLB Bersatu. Iya, spesial masih Bang Roy. Ayah Doni, ada kali. Bang Roy. Bapak Toge. Bapak Toge yang punya sadulur. Bareng, asik. Hey, hey. Bos Roy. Gemeteran tangannya. Hey, Bandra yang punya polis. Asik. Bapak Toge. Hey, ini relasi zaman dulu ya. Bos Doni. Hey. Ayah. Bapak Toge yang punya sadulur. Bapak Toge. Kau belum ketemu hatiku rindu, perasaan gemeter seluruh tubuh. Kau belum ketemu hatiku rindu, perasaan gemeter seluruh tubuh. Ya, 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 ya. Bapak Toge. Bang Roy. Hey. Asik. Lagi. Bapak Toge. Ayah Dani. Bang Aan yang punya Lenong Sinar Modern. Buat yang punya depan juga. Tujuh saudara. Asik. Bapak Toge yang punya Asik. sadulur. Bang Idris. Ada kali. Nih ketawa aja. Babe joget dong Babe. Bang Idris. Asik. Hey. Hey. Ada buku. Asik. Hey. Hey. Tujuh saudara. Hey. Hey. Babe Toge. Mana Babe Toge? Habisin. Bapak Toge. Belum ketemu seminggu, hatiku rindu. Perasaan gemetar seluruh tubuh. Kalau belum bertemu, hatiku rindu. Perasaan gemetar Bapak Toge. seluruh tubuh. Bapak Ayah Toge. Doni. Oh, ya, ya. Bang Roy, tuh pengen lagi. Woi. Tuh pengen lagi dong. Bapak Toge. Puja-pujaan jadi bayangan. Pemuja-pujaan jadi rebut. Bapak Toge. Ku teringat di matanya, ku teringat di senyumnya. Pemuda pujaan jadi bebutan. Bapak Toge Asik. Asik. Ha-ah, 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 ha-ah. Ayah Dani. Samping juga Bunda. Bunda. Bos Doni. Bapak Toge. Bang Rai. Bapak Rai. Lagi. Ayo lagi dong. Cepetan sini lagi. Boleh enak ambil duitnya tuh kayaknya. Bos lagi dong. Ayo. Hey, hey. Buat yang punya depan juga disenggol selalu. Buat saya bola aja. Masih spesial yang di depan sana. Belum ketemu seminggu hatiku rindu. Perasaan gemetar seluruh Bang Rai, cepetan tuh kayaknya. Kalau belum bertemu Bapak Toge. hatiku rindu Bapak Toge. Perasaan gemetar seluruh tubuh. Buat yang punya depan. Bang Irius. Bang Cilai. Oh, di Bono. Pujaan jadi Bapak Toge. Pemuda pujaan. Bapak Toge yang punya Spesial HS. masih buat yang punya depan sana. Bang Roy, Spesial masih buat yang merahannya belum? Ayo dong. Ayo Eh, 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 eh. Bos Doni, Bos Doni. Eh. Eh, Terima kasih. Bang Roy. Bapak Roy. Eh, eh. Asik. Eh, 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 eh. Ah. Seluruh tubuh. Asik. Yang belum ketemu seminggu, hatiku rindu. Bang Roy. Perasaan gemetar seluruh tubuh. Ya, ya. Oh. Ya, ya. Oh. Pemuda pujaan jadi impian. Pemuda pujaan jadi bayangan. Aduh kelingan ning matane, aduh kelingan ning beseme. Oh pemuda pujaan jadi rebutan. Gimana Bapak? Bang Rai. Pujaan jadi rebutan. Oke, terima kasih Bos Roy buat yang punya depan juga. Yo terima kasih tentunya buat abang kita yang punya bunga-bunga surgawinya Bang ya. Iya terima kasih juga Bang Roy. Ini Bang Roy bandel nih. Kata saya jangan ke panggung, rusak kalau ke panggung mah. Terima kasih buat Abang Noni cangcingnya Babe, buat para simpatisan relasi penggemar Lenong ya. Sabar Bang, Pok ya. Nonton Lenong sabar, ntar juga kita akan nyaksiin ya. Waktunya sampai jam 3 nonton Lenong. Terpikir selalu buat keluarga besar Sibul Hajat yaitu Bapak Atun beserta keluarga dan istri tercintanya yaitu Ibu Nur Eni almarhum. Mudah-mudahan selalu berbahagia dan terhibur bersama para tamu undangannya. Selamat menikmati hidangan sudah tersedia. Dan juga salam terbingkis juga buat para simpatisan dan relasi penggemar Lenong dari mana saja Anda berada. Di belakang juga ada Pak RT Dempet yang punya betung. Ada Bang TB juga yang punya betung. Dan juga Bang Mamat yang punya kunciran buat semua-semua, buat abang juga ya. Yang sudah kenal salam kenal, yang belum kenal salam kompak selalu bersama 7 saudara. Tentunya 7 saudara pada malam hari ini bekerja sama sama channel YouTube Ali Bewok ya, insya Allah streaming siaran langsung dalam cerita Lenong. Dan juga buat abang noneng cangcingnya Babe, khususnya orang kampung Sumber Setapak, apabila Anda dalam rangka pesta ulang tahun, sunatan dan lain sebagainya, kalau mau pesta manggil Lenong 7 saudara di sini, hubungi aja Bapak Aing Supir yang punya Sumber Setapak ya. Mudah-mudahan akan disampaikan kepada mereka. Dan juga langsung aja kita panggil artis pendukung kali ini buat Dewi Lestari bersama Selviana untuk Anda. Buat Pak Dewan Hendy Komarudin yang dari Bogor, Bang Roy yang punya petir, buat Bos Miung yang punya kawasan Kampung Baru, Bang Nasir yang punya kampung Padang Bahar, Bang Suryadi yang punya kawasan Roktok. Mudah-mudahan Anda berbahagia selalu dan terhibur. Iya, masih ya buat yang punya depan sana. Buat si abang, buat bapak Saibul Hajat juga. Iya, spesial buat Bapak TB yang punya depan sana. Ada, udah tenang. Ada. Si bapak punya lagu enggak? Ada lagunya? Buat si abang. Lagunya apa? Lagunya apa ini? Ayo, yang punya lagu. Koko Cilai. Mau naik enggak? Buat si abang, lagunya apa? Bang Roy lagunya apa Iya, Bang Roy? buat yang punya depan. Ayah, lagunya apa ayah? Ah? Lagunya enak digoyangin apa aja ya. Ah? Iya, buat si abang sabar ya. Itu panjaknya baru kumisnya doang. Ini satu. Bekas laki saya. Oh, ini bekas lakinya. Iya. Ayo buat si Bujang abang. Perawan sama dia ini. Yang mau naik, awas. Awas kecengklak. Iya. Dulu kita ngontrak sama papa ya. Iya. Buat Babe. Buat Bos Kohar. Buat si abang, ayo naik yuk. Mau naik apa mau ditaikin? Papa lagunya apa papa? Ayam jago, ayam jago. Hah? Saya nostalgia sama bekas laki saya. Ya, spesialnya buat yang punya depan sana. Babe lagunya apa? Iya, spesial buat yang punya depan. Buat Bang Alek. Mana Bang Alek? Alright. Buat Bos TB. Buat si abang, buat ayo, Cipani. Buat yang punya depan. nasib janda. Oh, nasib janda. Ya, tukar. Iya, buat Mami Anita. Ya, spesial buat Bang Surya yang punya nasib janda. Buat yang punya depan. Hai serba salah jikalau menjadi. Yo, terima kasih tentunya buat Bang Suryadi sama Neng Anita, Anita Nagasakti. Iya, terima kasih juga buat Babe Kopo dan juga abang kita tuh ya. Iya, yang tadi nggak kenal namanya. Dan juga salam terbikin selalu buat Kode Hari atau Bos Kode Hari yang punya Poris. Ya, dan juga rekan-rekan pakai LB yang sudah eksis setia di depan Lenong Tujuh Saudara. Terima kasih juga buat Abang None Cangcingnya Babe ya. Dan juga buat semua-semua tanpa terkecuali simpatisan relasi penggemar Lenong dari mana saja Anda berada, ucapan nyamat gabung selalu. Ya. Tentunya masih ada dua penyanyi kami yang belum nyanyi ya, nyanyi lagi. Jam berapa Bang? Ntar dulu saya lihat jam dulu Bang ya. Jam berapa? 10:30. Ya mungkin cukup satu buah lagu lagi aja Bang ya. Nanti kita akan beralih ke cerita Lenong semalam suntuk. Tentunya buat para penggemar Lenong Tujuh Saudara, ya kami mohon maaf buat penggemar-penggemar irama berjogetnya mungkin cukup satu buah lagu lagi ya, atau dua buah lagu lagi, mungkin tergantung ntar tukang sawernya aja juga ya. Ya kali ini kita panggil aja langsung buat Dita bersama Wiwi untuk Anda. Buat Bos Kode Hari sama istri tercintanya. Buat Go PKLB semoga selalu berjaya di udara. Bang Iqbal, ada Bang Vicky, ada Pak RT Dempet, ada Bang Roy yang punya petir. Buat semua-semua tanpa kecuali, dan juga keluarga besar Sibul Hajat, Bapak Atun sekeluarga. Di sana ada Bapak RT Yani, Bang Bobi, Bang Nusro, Bang Nudin, semua-semua tanpa terkecuali. Mudah-mudahan Anda berbahagia dan terhibur untuk Anda. Kenapa abang? Sabar dong sayang. Dede lagi nyari setoran dulu. Kasihan Dede gak ada yang nafkahin. Buat besok reboan. Emberan. Gimana ini? Masih ada yang punya lagu enggak sayang? Ah? Enggak ada. Sedih amat saya udah botok begini gak ada yang nyawer. Dianggurin aja ini ya Allah. Gimana ini yang punya kanan punya lagu enggak? Apa lagunya? Ah? Masih bareng Tujuh Saudara, masih disenggol selalu buat Saiful Hajat di sana. Buat yang punya batik, mana nih batik gak ada yang nongol. Buat Bapak Hajat di sana. Hidup. Waduh. Ayo dicabut lagi papi. Durasi papi. ABC. Buat papi. Ayo Teh Wiwi diangsep Ji. Ayah, soer, susah amat ya, asik. Angsek terus. Lagi, belum lecet. Masih buat apa? Sesungguhnya ku tak mampu berpisah, namun sudah catatan terima kasih kita. Sulit aku mencari penggantimu, walau berjuta yang datang menggoda. Cabut pi, durasi pi. Waduh, kayak mau nyebrang. Ayo. Buat papi, lagi. Spesial buat papi yang ganteng. Tukerin lagi sayang. Habisin papi. Tukerin lagi sayang. Lagi enak. Kurang tinggi. Kurang tinggi. Habisin. Ayo habisin. Waduh, nyetrum enggak ini? Terima kasih papi. Ya, durasi ya pi. Mana? Ku kenang dan takkan ku lupa namamu dalam lubuk hatiku. Namamu di dalam hidupku mempunyai arti tersendiri. Kenangan, kenangan, kenangan. Terima kasih. Ya, terima kasih kembali. Tentunya kita beralih ke cerita Lenong semalam suntuk. Disebut-sebut aja.